6h30 bomaten, Leroy Cousin i met pare pour li al delivre manze ki bann kliyan in met komann. Laplipar son bann takeaway i pour kliyan ki travay dan lavil. Dan lavil menm, kliyan in konmans alinyen pour aste takeaway. I annan plizyer sa bann landrwa dan lavil. Eden Island, i annan en laliny ki'n formen andan kot i vann takeaway. Bann dimoun ki ansarz pa ti donn nou permisyon pour filmen. Nou alor koz avek Ayoub Adam, enn zot kliyan ki plizoumwen regilye. Manze i bon, mon napa konplent manze. Me plito manze etranze. Parey ler ou fer bouyon. Seselwa ki fer bouyon. Me mon pa konnen Seselwa ki kwi deryer, me selman i pa parey ler Seselwa i fer. Lezot manze i bon. E pri abordab. Ou konpran? Me selman, en problenm se trwa kar ditan menm manze. Kan en dimoun dir zot sey sanz en pe variety, zot sanze. Me pa toultan. Si en dimoun vin en fwa, i oke. Me si en dimoun pe vin toultan, i pou war menm manze toulezour, konman kari poul, kari pwason griye, steak kekfwa en fwa, de fwa par semenn, ou konpran? Ayoub pou servi sa steak ek ponmdeter pour dinen aswar. Lizour i manz sa ki in kwi kot lakour. Ayoub i dir ki li i kwi byen manze. Kwa dapre li ki fer dimoun kontan aste takeaway? Avek ponmdeter. Keksoz i diferan konmela, ou konpran? Lontan, dimoun ti reste ansanm. Ou al travay, manman i kwi, granmanman i kwi. Me ozordi, ou ferm lakaz, ou ale. Si ou byen gete, trwa kar sa bann lakaz pe brile, konmela napa personn ladan. Alor, dimoun i plito aste en takeaway ki ouswa kwi manze menm zot. Me parey mon pe dir, sitiasyon in sanze, ou konpran? Dimoun i plito konmela fye bokou lo keksoz ki'n fini fer dan plas pour fer, ou konpran? Lontan ou ti a kwi manze, ou ti a anmenn ek ou. Konmela zot dir non, mon a pran en takeaway. Alor, takeaway pa bon marse li osi. Ayoub i dir ki pa tou takeaway ki lo sa standar. Apard sa, plizyer fwa ou bezwen anlinyen e esper pour en pe letan avan ki ou kapab aste sa takeaway. Epi, i annan sa konsiderasyon lapropte ek lizyenn. Me si ou get bann takeaway deor la, i annan son manze pa bon. I pa up to the standard, ou konpran? It's not value for money. Apre lizyenn osi en lot zafer, ou konpran? Tousala i annan, ou konpran? Alor, parey mon pe dir, ou konpran? I vre takeaway i biznes. Me selman i annan, i pa fer li up to the standard. Lo latab ou kapab ganny tou keksoz, pour bouyon, pour kari, pour stew, pour salad, satini i annan. Georges pe esey vann son bann legim kot bazar Victoria. I dir nou ki li pa manz takeaway. Dapre li, sanmenm sa konmela i annan bokou dimoun ki tro gra oubyen obes. I krwar zot manz tro bokou sa bann pla deza prepare ki vann dan diferan landrwa. Bokou bann Seselwa ki pa, zot in grosi, zot in larzi, ou konpran? Be savedir i annan keksoz ki pe mars mal, ou konpran? Manze pa pe ganny manz byen. Bokou lagres, bokou delwil, ta lasoz, zot manz, war, bann la pa pe gete, i dir wi bon, be pour lekor pa bon, ou konpran? Nou blanm takeaway, nou dir fer dimoun gro, ganny dyabet, tansyon, i vre. Me menm avan takeaway, dimoun, se zot. Sesel i bokou pli avanse, bokou pli ris, touris in anmenn en kantite larzan, tuna in anmenn larzan. Seselwa i annan larzan konmela. Oke, i annan lapovrete, me laplipar i annan larzan. E Seselwa i kapab aste plis manze, Coca-Cola, fruit juice dan boutey. Menm dan lakour, zot tro manze. I vre, Sesel, groser i monte, nou fer mwens egzersis. Gro bouke zepis la, seri. Bann zafer takeaway, mon war i oke, me selman zot pou bezwen gete ki kalite manze ki zot pe servi, akoz dimoun pe vin tro gro. Bezwen fer redwir sa groser la. Wi, sa i a byen. Si zot aste manze ki pou redwir zot groser, non pa manze ki pou fer zot gro. Dapre bann statistik, pre enn dan sak kat fanm Sesel i obes. Pour zonm, sa sif i enn dan sak 10. Enn bann dernyen rapor lo sitiasyon parmi zanfan Seselwa i dir ki 28%, savedir plis ki en kar, i pez plis ki zot ti devret, e 12% i kareman obez. Dan tou le de ka, sif i en pe pli o parmi bann fiy ki parmi bann garson. Ankor nou la, pli bann zenn, nou kontan bann zafer chips, sosis, whatever, burger, bann keksoz koumsa. Prefere bann dimoun en pe alaz, sa pou vin pran zot ti fri, zot ti legim. Takeaway, mon pa servi li, takeaway, mwan. Mon pa manz takeaway ditou, mwan. Tou lendikasyon i montre ki pli ale, plis dimoun pe antre dan biznes takeaway. Louiselle Constance i propriyeter Lio's Takeaway. I annan 7 an depi ki i dan sa biznes. Li i vann sirtou fast food, savedir bann manze ki kwi ase vit, tel ki burger, chips, sosis, an gro tou sa ki fri. Louiselle i annan sis sa bann hut ki laplipar ditan i ble e ki stasyonnen dan bann landrwa ki pou atir bokou kliyan. Sa enn i Roche Caiman, pre avek bazar, en landrwa osi rezidansyel. Louiselle i konsider son bann manze ki i vann konman bann keksoz ki bon pour lasante. Ou dir ou servi healthy food. Petet bann dimoun a dir burger, sosis, i pa healthy. Ki mannyer ou aranze ki ou manze i paret healthy? Nou servi bann lekipman ki prodwi mwens delwil. E nou servi bann prodwi, nou pa servi prodwi disik. Nou servi bann keksoz ki healthy. Parey bann zepis ki bon pour lasante, pa bann lasos. Sa enn isi stasyonnen pre Lans Beau Vallon. Louiselle i annan lentansyon devlop plis son biznes. I fek sorti lo en vizit Praslin pour regard posibilite pour entrodwir son biznes laba. Louiselle, ki laplipar son bann travayer i bann etranze, i dir ki i satisfe ki mannyer son biznes pe marse. Son bann kliyan i koz byen lo son prodwi. Touris i vreman kontan, e Seselwa osi i vreman demande. E eski ou biznes i mars byen la? En partou kot nou met Lio i marse. Si nou dir Lio, tou dimoun i fini konn nou. Lo car park zis akote Amusement Centre i Mongi Takeaway. Sa landrwa osi i vann fast food ek juice. Son propriyeter i Graham Monchery, en pilot. Graham ti ouver son biznes 3 an pase dan letan COVID. I dir ki i pa ti pe travay sa letan akoz ti napa bokou vol. Sel biznes ki Graham ti kapab fer se ouver sa takeaway. Sa van la, i vann zis fast food. So, bann manze parey chicken and chips, sosis and chips, burger. E basically bann, parey nou dir, bann manze vitman ki nou fer. Graham i annan 29 an, me i pa vin la kot Mongi. Son manman ki okip landrwa. Son bann staff i travay a mitan. Dan lazournen, i pran bann travayer ki dan bann biro la menm obor dan larezyon. Nou kontan ganny bann kliyan sorti labank osi, dan bann departman gouvernman isi la dan lavil. Me selman ler ou pou realize nou loperasyon, i en loperasyon ki vreman vast, ki gran. Nou konmans ouver 11 er ziska minwi dan lasemenn. Ler i dir vandredi, sanmdi, nou kontinyen deroule ziska 3 er bomaten. E nou war ki sa sanzman i ariv bokou lo aswar, sirtou dan wikenn, kot nou war bann lezot kalite dimoun ki kontan al outing aswar. E la, i pandan sa letan kot nou annan bokou dimoun ki vin aste fast food. Parey tou biznes, Graham i rankontre problenm pour fer marse. I dir ki tou son travayer i Seselwa e i depann bokou lo son manman pour fer marse son landrwa. Bokou constraint ki nou rankontre akoz i en biznes delika li menm, i pa en biznes ki tou dimoun i kapab fer. Travayer i en keksoz vreman, vreman en problenm akoz mon pa pou dir ki napa travayer, me selman sa kalite travayer ki nou bezwen pour kapab fer sa loperasyon i vreman limite, akoz i vin avek en kantite keksoz, i vin avek son bout lasante, son bout fizik, son bout mantal li menm, me selman i sa i pli gro defi ki mon pe rankontre konman en biznesmenn dan sa domenn. En lot aktivite kot i kontan annan take away, ki enkli fast food ki lo meni, i lafet parwasyal. Sa enn i lafet Sen Sover Anse Royale. Bann parwasyen in organiz en rankont apre lanmes pour zot zwenn ansanm e anmenmtan vann take away pour ranmas larzan ki al dan fon legliz. Parmi bann dimoun ki pe partaz son lekspertiz i Douglas Léon, ki en kwizinyen ki travay avek Lafors Defans. Douglas in griy sosis, burger ek lezot ankor. Avek sa 38 an leksperyans konman en kwizinyen, i pa etonan ki i ti pe vann tou son prodwi. Christina Lozaï ki satisfe ek nonm dimoun ki pe vin kot son stall pour aste son take away. Sa pe pas Vilaz Val des Prés, organize par Leritaz Nasyonal. Christina i reste Perseverance, in prepar wit pla ki enkli kari sousourit, kari koko zourit, bef sale ek lezot ankor. I dir ki in lev 4h30 bomaten pour li prepar son pla ki popiler parmi bann dimoun ki ordinerman asiste sa bann aktivite. Bon, mon ti annan spesyal kari sousourit, apre kari zourit, fini toulede la. La i reste nou en pe kari koko bef sale, en pe min veg, rougay sosis pwason griye, apre roast chicken avek chicken veg. Nou ti annan pork honey osi, in ale menm, avek pineapple, in ale menm osi. Akoz toultan ler mon vin la, zot vin, mon kliyan i look forward pour sa sousourit. Son pri i varye, 50 roupi pour lanmwatye, 60 melanze, 70 pour full. Christina i annan leksperyans dan kwi manze, in travay dan plizyer restoran tel ki restoran Kaz Kreol. Christina pe konsider ouver son prop biznes take away. Pa tro lwen avek Christina, i en stall kot pe vann chips fer avek bannann Sen Zak, osi ek friyapen. Judy pe vann en pake chips 35 roupi. Nou fer gato bannann pour ozordi, apre nou annan chips bannann. Lorganizater sa aktivite i satisfe avek sa nonm dimoun ki'n partisip dan sa lazournen. Benjamin, direkter egzekitif Leritaz Sesel, i dir ki en aktivite parey i ede transmet konesans tradisyonnel avek piblik, promouvwar kiltir Seselwa atraver prodwi lokal. Mon war pe al byen, en bon lanbyans, en bon lanbyans familyal, akoz se sa ki nou ankouraze, ki paran i desann ansanm ek zanfan e anmenmtan zot aprann bann keksoz e zanfan i dekouver nou kiltir. Nou pe fer nou katkat sale, nou katkat dou, katkat sale in fini, nou pe al refer lot batch pour apremidi bann dimoun ki vini. Ki fason montre kiltir Seselwa atraver en bon ladob, kwi dan en gran kasrol lo dife? Jenna Labiche, ki sorti Anse Louis, i form parti group trwazyenm az ki frekant sa lenstiti en fwa par semenn. Jenna in servi bannann Sen Zak ek manyok pour kree sa bon ladob. Nou'n rap nou koko, nou'n pers nou dile koko ladan, nou'n met nou miska, nou'n met nou lesans lavanniy, apre nou'n met nou disik, apre nou'n met en pti morso disel pour fer li ganny en pti gou ladan. La aprezan la nou'n met lo dife la, i ape kwi. Sanmenm sa ki ti nou manze lontan. Nou ti manz bannann, bann gro manze, manyok, patat, friyapen, se tou ki nou ti gannyen. Poukwa pa lo en peron pour detann, osi manz son take away? Claudette Riaz i sorti Au Cap. In vin avek en varyete prodwi ki enkli kari zourit. Son kari pa'n ase pour sa ki ti anvi. Apard sa, in servi labaz bannann pour fer plizyer pla avek. Sa bon bannann karamelize la, konman deser. Mon annan mon bon katkat bannann la ankor. Sale, mon ti annan kari zourit in fini en pti git la. Mon annan kari koko poul lokal. Mon annan bef, kari bef, sosis, sa ti ni pwason sale. La bann dimoun kapab fer en swa, bon swa ozordi. Selman la, ozordi mon fer en pti leksepsyon. Madanm, mon ganny en lot, mon ganny en pe katkat ankor, akoz i diferan, i diferan. Katkat ou pa ganny souvan, so. Mon ganny en katkat. Bon katkat, madanm, byen bon sa katkat. Apre mon leve sa satini ki la. Madanm, satini sa, papay. Patol ou le papay? Ou le pe papay, ou le pe patol, toulede ansanm? Mwan, mon kontan bannann Sen Zak. Mon kontan la kado, menm kantite. Bann gro manze lontan. Mon'n kit isi 63 an. Mon profesyon se kwizinye. La, mon avek Moloko for the last petet 15 an, depi komansman Moloko. Mon toultan dan kwi manze, parey nou dir. Toultan dan kastrol. Pascal Nicole i en Morisyen ki pe viv isi pour anviron 23 an. In kwi manze dan plizyer restoran isi. A laz 45 an, Pascal i propriyeter Moloko, en restoran, osi en takeaway, ki par deryer Cable and Wireless. Pascal pe anploy senk kwizinyen. Son takeaway i mars atraver komann. Pascal i travay avek son madanm Ena. Ena i pran tou bann komann ki apre i pas avek bann kwizinyen pour travay lo la. Bon, nou loperasyon i deroul koumsa, nou ena nou application avek tou nou bann laliny telefonn, nou ena de laliny fix, nou ena de laliny mobile avek en aplikasyon. Apre nou ena bann social network, social media osi ki nou met order atraver. Li komans apartir 11 er, nou komans deliver, but me bann order zot komans 10 er. 10 er, order komans rantre, nou compile, organize, anvoy order kot lakwizin, fer prepare, organiz delivery, parski i annan en pti pe lorganizasyon ki vin deryer, kot pou ale, ki kote, ki direksyon, the timing and everything. And as soon ki nou komans, lakwizin komans give out the food, nou komans sorti, nou komans deliver. Apard pran bann koud telefonn, Ena pe osi swiv bann komann ki vin lo WhatsApp. Pascal i dir ki i annan bokou kliyan ki letan zot fer zot komann, i annan bann demann ki vin avek. Par egzanp, pour pa servi tel lasos, pa bokou delwil e osi disel. Ordinerman, laplipar kliyan i travay dan lavil. Asiste mwan msye dan tou pour restorasyon e osi takeaway. E nou pran bann orders ki vini lo kat telefonn e plus lo social media osi, lo nou app. Apre nou tant pour welcome nou bann kliyan, nou fer zot feel at home, akoz nou en restoran e avek en takeaway ki demann bokou pour travay, akoz nou ganny, sirtou dan Vandredi ek Sanmdi, nou ganny bokou order. Ou bezwen la pour welcome ou kliyan, fer zot kontan, fer sir manze pe sorti byen, sirtou dan lakwizin. Me Pascal li menm i annan enn son travayer ki lo moter pour distribye dan lavil. Apard delivre manze, Leroy i osi ede pour netway landrwa. Manze i delivre dan en container ki gard sa manze dan menm leta ki letan i ti met dan bwat. Fer delivery dan lavil without any charge. Si zanmen nou bezwen sorti an deor lavil, la i annan bann lezot azan, bann lezot lakonpanyi ki fer distribisyon, ki la zot get in the picture, zot pran, zot anmenn kot ou'n order, kote ou ete, avek en cost a la fin. Ena de oubyen trwa delivery agent ki nou travay avek, kot en pti pe, kot parey, konman mon dir, nou donn en free service pandan lunch time dan lavil. Li fer nou en pti pe busy ek lavil, nou pa kapab ale, nou pa kapab sorti. Larezon, vwala, ki fer nou donn bann azan an deor. Kliyan pa ti oule ki nou montre zot letan zot vin pran zot takeaway. Leroy i kontakte sa kliyan letan i ariv sa landrwa. Call zot, zot deann, zot vin sers zot manze. E larzan? Zot donn mwan larzan, mon sanz zot larzan. Ena ek Pascal ti pe travay lo zil letan zot ti zwenn kanmarad. Zot annan de fiy. Sa rankont ti anviron 18 an pase. Annan apepre 10 an nou pe travay ansanm nou de. Pour en koup ki pe travay ansanm, i demann bokou. Nou siport kanmarad en kantite. Nou siport kanmarad e sa ki pas lakaz, nou ganny pti problenm, nou kit li lakaz. Ler nou ariv travay, it's another thing. Nou fer sir ki tou keksoz i marse kot travay. Pascal i dir ki sa landrwa kot sa restoran e biznes takeaway i ete i en landrwa ideal. Sel zour ki fermen i konze piblik ek Dimans. Biznes pa move, pa move, pa move. Donk ou pe debrouye, me selman malerezman, ou konnen la en pti pe trankil, sa de trwa zour, biznes en pti pe difisil, difisil, me selman nou pe debrouye, parey nou dir, nou pa mal. Parey tou landrwa kot manze pe ganny servi, i annan sa kote lizyenn ki enplike. Nou annan Lotorite Lasante ki tyeke byen souvan, get nou treter mannyer pe deroule. Nou annan SFA ki vin get bann prodwi ki nou pe servi. Apre nou annan par egzanp licensing ki detanzantan vin gete, zot get zot bann zafer, sirtou dapre kriter, e zot very strict, mon kapab dir ou. Zot very strict. Tanzantan, preske tou le de trwa mwan, nou ganny vizit ki kote na toultan zot donn nou en rapor, kot bann landrwa kot fodre ou amelyore, bann landrwa ki pe fer byen, zot dir ou se byen. Pascal fek fer renovasyon dan son landrwa pour li kontinyen atir plis kliyan, vi ki in bezwen fer enn de adaptasyon swivan COVID. Avek bann sitiasyon ki nou'n pase lately, nou'n adopte bann labitid kot nou fer sanitation preske toulezour. Si pa toulezour, ler nou fini aswar, nou fer en deep sanitation, deep wash, bleaching and everything. Apre, tou nou bann dimoun in ganny en pti formasyon de baz about hygiene and both in cooking and personal hygiene. Nou kit Leroy lo son moter kot i pe manevre dan sa bann laliny trafik pour li kapab ariv kot son destinasyon avek son kargezon takeaway e nou ariv semen Castor. En lafis tre atiran i montre kwa ki sa Filipino Food House i ofer. Son non i dir pour li menm. Fried chicken. Good. Bann manze i kwi par trwa Filipino. Isi osi, preparasyon manze i fer atraver komann. Me sa manze pa ganny delivre. Sa dimoun ki'n fer sa komann i vin serse. Sa kliyan i ganny en koud telefonn pour dir li ki son komann in pare. Letan nou al kot sa food house, tou le trwa i tre okipe e pe swiv lord chef Enalmi. I annan anviron en an depi ki sa landrwa i an operasyon. Actually, we have lots of Filipino food we cook, especially we have tinola manok, we have chicken adobo, we have fish finger, we have chow mein, pancit guisado for the local, and we have also grilled pork. Enalmi i dir ki dan en lazournen zot kapab ganny anviron 10 komann. They call us, and then once they bring the order, and then after we cook, and then we call them back. So maybe around 20 minutes, 30 minutes, once the food is ready, and then that's it. And then they welcome us, and then they pick up all the foods. Enalmi i dir ki zot ouver toulezour e ki zot atas lenportans avek lizyenn ek lapropte. Chicken tinola. Enn de spesyalite ki sa food house i ofer. Actually, we have a order from Praly also. They call us and then they bring to the Cat Coco. We starting now to get more customer. Zisteman, nou al rann en vizit lo Praslin pour vwar enn de biznes takeaway e regarde kwa ki zot pe ofer bann kliyan. Obor klinik Grand Anse, i annan Zilwa, en kafetarya ek takeaway. I en biznes lafanmir ki ti ouver pa ni menm 6 mwan pase. Nou vann for manze takeaway. Apre, si i annan kliyan ki anvi asize, i asize. Nou vann parey lavyann, pwason, e nou seye pour nou kapab kit sa lakwizin kreol dan tou keksoz ki nou fer, ki i lavyann, ki i pwason, nou seye kit li sa lakwizin kreol. Nou kliyan i Seselwa, li menm lokal. Apre nou annan bokou touris osi. Letan ou pe gete, nou annan 75 a 80% kliyan touris konmsi. Ok, parey si ou get touris. Touris i vini, i le rod sa manze tipikman kreol. Zot le pwason, zot le zourit, menm sousouri. I annan kliyan ki vini, tande pour dir nou kwi sousouri, zot rekomande pour son lannmen. Menm zourit, zot rekomande pour lannmen, parey bann fresh catch. Kliyan i konnen akoz deza nou annan en rating lo Google, kot kliyan i deza konnen, zot in fini ganny rekomandasyon pour vin kot nou, alor zot vin rod sa bann keksoz ki nou pe deza provide konmsi. Pwason sale. Andy i dir ki in fer letid dan gastronomi, alors i konn byen fason pour fer bann pla apetisan. I osi ofer manze vezetaryen. Son pri i depi 65 roupi an montan. Depi ler nou konmanse, nou ti konmans avek en lanpler ase o, kot ti vreman satisfezan. Be apre, anyway, parey nou kapab dir, mwan zen, parey tou dimoun i konnen, biznes in tonbe. Alors pour nou osi i parey, kot biznes ti'n tonbe, be la i pe repran, konmansman depi Zilyet, Out, la i pe repran. Pour Andy, menm si lakantite biznes takeaway pe ogmante, ki vedir konpetisyon, sa i pa dekourazan. I dir ou bezwen toultan pe rod nouvo lide pour ou biznes marse. Parey ou pe get landrwa parey Grand Anse, se pa en landrwa ki annan bokou ki atrakte touris, me selman lokasyon kot nou ete i fantastik. E apre, lafason ki keksoz i ganny marketing, menm bann rating ki bann kliyan i donn nou, sa ki deza pe pous bann kliyan pour vin kot nou. Ti rev Barbara Finesse pour ouver son takeaway en zour. Le 17 Zilyet sa lannen, son rev ti akonpli. Pour le moman, nou bann kliyan i partou dan zil, e Grand Anse, bann lorganizasyon parey Nouvobanq, Dream Yacht, e ki nou ganny en bon lapros e en bon feedback osi avek. Barbara ek son partner, Wilson Volcere, ozordi i fyer propriyeter Barbie's Cafe ek Takeaway. Barbara i dir ki i kontan kwi manze. La nou vwar li pe prepar bann pla ki pou servi pli tar. Sa i enkli kari kordonnyen sale, ladob bannann ek pork trotters ki fer avek lapat koson. Tousala i prepar li menm. Son landrwa i ouver depi 11h30 bomaten ziska 8h30 aswar. Barbara pe anploy trwa dimoun. I dir ki tou son lavi in annan en pasyon pour lakwizin. I vann son manze 70 roupi an montan. Mon kwi mon manze mon menm, ek led de trwa travayer. Lanmour pour lakwizin depi en bon pe letan pase. Plis manze kreol ki mon pli kontan pour kwi mwan, e apre mon pli kontan pour kwi kari. Premye konmanse nou ti en pe down, marke dan bann 50. La nou pe tou pe monte, marke pe ariv dan 100 osi par zour. Depi ki'n ouver, Barbie's Cafe ek Takeaway pe atir pa mal kliyan. Wi, mon gete ankor, sa takeaway i fek ouver, get son varyete manze ki annan. E bann manze mon pe gete i ase bon. Mon pa teste la ozordi, apre fwa mon pas la en kou. Get son bann varyete ki annan, la mon pran en roast pork. Mon pa al fer keksoz taler byen. Well, mon war li lo Facebook. Prezan mon dir, sel fason mon vin en kou Baie Sainte Anne, mon al teste en kou mon manze laba. La mon order roast chicken avek en sou poul, mon gout en kou. Si mon war i bon, mon vin ankor en kou, mon vin gete. Bann manze, i annan sa kari sousouri spesyalman. Sa kari sousouri splendid. Zis akote nouvo lasours Baie Sainte Anne, i annan Coolish Cafe and Bar, ki osi dan biznes takeaway. Graham Green pe fer sa biznes ek son madanm. Nou kliyan i melanze. Selman mazorite Seselwa. Selman la i annan en pe touris, nou annan en pe touris osi. Letan ki zot okipe, Graham i dir ki zot kapab vann anviron 150 takeaway par zour. Pour le moman la, in pick up en pti gin avek sa kantite touris ki annan. Selman, kanmenm napa touris, nou biznes i ase oke avek Seselwa. Parey lo kote lafen di mwan, pran en pti pe plis kliyan. Parey 150 a 200. Dan milye lemwan, i desann ziska, i va dan 75, 100. Pour Graham, lezot biznes takeaway ki'n ouver dan Baie Sainte Anne pa pe tro trakas li. Wi, wi, ou kapab kanmenm. Nouvo lide, nouvo fason fer keksoz. Keksoz parey ti ete 15, 20 an pase. Malgre popilarite takeaway, bokou dimoun i ankor kontan zot pwason, legim ek fri fre. I annan en varyete legim ek fri dan bazar, sa ki prodwi lokalman konman sa ki enporte. En fast food, well, it's business. Konmela dimoun i annan choice, you know, can't complain about it. I annan ki krwar ki legim, fri ek pwason i kout ser. Lontan ti bon marse, be konmela tou keksoz i egzorbitan. Nou bezwen annan finans, si nou napa finans. I annan fri, i koute. Nou dir manz senk porsyon, ki mannyer manz senk porsyon? I koute. I annan ki pa kapab afford. E menm konmela si ou annan en fri, ler pou rekolte, pa ou ki rekolte, en zour i pase, i pran, i al avek. Ler lafreser, en pti lapli, legim i abondans la. Nou profite, nou manz byen legim ler i annan. Lapwason ki en pti pe rar, be nou koup pti bout, nou aranz ek legim, nou debout for. Jane Cometan i annan 49 an, i plante. In grandi lo en laferm La Batie, kot i ti aprann plante avek son papa. Jane i vann sirtou gro manze, parey mayok. I dir ki son papa ti ankouraz li pour pa servi langre artifisyel ek lezot kemikal letan i plante. Alors, i servi fimye bef ek lapay, sirtou letan i pe plant konkonm ki nou vwar lo son latab. Tou le Sanmdi, Jane i vin vann dan bazar. Vi konmela in dir nou konmsi pran ant se nou, i en keksoz ki nou bezwen fer, rod nou bann pti plan, plante, konmsi prezerv nou lasante. Akoz i enportan la dan de nos jours ki nou bezwen pran ka avek nou lekor. Pre obor Jane i annan Anel. Anel osi sorti dan en fanmir fermye La Batie. Anel i annan 19 an e i vwazen Jane La Batie. Legim normalman dimoun i aste. Selman i annan legim ki zot plant li avek bokou langre parey zot konnen. Alor i pa reste, i pa goute parey i merite. Selman dimoun pou aste, dimoun kapab aste varyete, e sa ki bon osi, sa ki zot konnen, zot kliyan ki zot abitye aste avek. Anel i annan en lot travay, me i vin bazar tou le Sanmdi pour vann bann prodwi laferm. Anel i dir ki zot pa servi kemikal letan zot plante, me ki lafanmir i servi plito fimye bef. Ki i panse lo zenn e menm adilt ki manz bokou takeaway e sirtou bann fast food? E lavi konmela i pa parey avan. So, mwan mon kapab dir, nou bezwen kapab mannyer akoz se lavi ki nou kapab fer. I annan anviron 5 an depi ki Floris Sauzier pe vin vann son legim dan bazar. I annan en varyete legim lokal. Be pour manz legim Seselwa, partou. Sirtou bann zenn, zot pa le tro vin aste legim. Ganny plis dimoun dan 35, 40, 35 an ki ou war i vin bazar. Bann zenes pa tro, zot pa tro le manz legim. Dimoun konmela i manz plis takeaway. Oparavan, lontan ou ti war dimoun ek en pti bol, ti annan gard manze, kwi aswar, anmenn al travay. E konmela, mon krwar lavi in evolye. Dimoun i leve bomaten, i al dan takeaway, zot fer zot lavi pli fasil. Guy Mathurin i en fermye pour 40 an. I plant en varyete legim ek gro manze ki enkli mayok ek patat. I dir ki i annan en kantite kliyan bazar e ki dimoun i aste byen legim. I pa tro bon takeaway akoz si ou manz ham, burger, sosis, konnen i pa bon pour lasante, be ki ou a fer, i sa ki nou bann granparan ti manz bokou gro manze. Se menm sa ki fer zot viv akout 90 an, 100 an. Be konmela, bann zenn la, zis hamburger, sosis, zis enn de zour, lavi fini. Ou a zot obezite, zot in gro, manz tro bokou bann keksoz gra, delwil. Nou kit lanbyans azite dan bazar e nou ariv Lilo Glacis kot Dokter Guy Amoy. Dokter Amoy i annan 80 an, i en asistan kardyolog e i osi spesyaliz dan maladi dyabet. I sorti dan en fanmir kot i annan dyabet ki erediter e li osi i annan dyabet. Lo son latab anba lavarang, en bon zi zoranz fer avek zoranz Mozanbik ki in rekolte dan son zarden. Dokter Amoy i dir ki konman en dokter, i pa kont dimoun ki manz takeaway. Konmela tou dimoun i travay, en saler pa ase. Mari, madanm, toulede bezwen travay. Ler in pran bis, in ariv se li, in fini fatige. Napa letan pou al kwi manze. Take away, i fasil, i tir sa bann presyon lo sa bann madanm. En dimoun i aste en gro take away, pour li, i normal sa groser. Selman pour lasante, i tro, i tro. Ler ou'n aste, ou pa bezwen fini tou, ou pa bezwen manz tou sa diri. Mwan, mon konsey, ase pour trwa, kat dimoun manze. Selman ler ou dan lakour, kwi ou pti bouyon bred, ou pti satini zironmon, etsetera. Met en pe legim, e ler ou'n fini manze, manz en pe fri. Dokter Moy i dir ki problenm parfwa avek take away se ki vi ki i en biznes, sa propriyeter pa aste sa meyer prodwi pour li kwi. Si ou annan biznes take away, annan kantite konpetisyon, tou dimoun pe fer pri desann. Si ou aste keksoz, lavyann ki pli ser, legim ki pli ser, ou donn pli bon manze, be pli ser, ou pou faid. Alor, en boug ki annan take away, ouswa en madanm ki annan take away, i tant pour al rod pli delwil pli bon marse, lavyann pli bon marse, kekfwa plis lagres, pa tro bon kalite lavyann, ou konpran? Sa i en problenm. Dokter Moy i en dimoun ki kontan plante. I dan sa landrwa kot in plant bann pti melon cantaloupe. I profite pour kas enn dan pye pour anmenn anba lavarang pour li degiste. I atir latansyon lo sa prensip senk porsyon fri oubyen legim par zour ki Lorganizasyon Mondyal pour Lasante i ankouraz tou dimoun pour adopte. Nou konsey, en lasyet, lanmwatye i bezwen legim, lanmwatye. En kar ou pwason ek lavyann. En kar ou diri ouswa patat ouswa keksoz. Problenm i, ler dimoun i ariv se li, menm si i konnen, i pou kwi li en gro lasyet diri, legim i ser, i difisil pour gannyen. Alor, i mwens legim, apre, konmela, vann swet, Zilyet, Out, i pli fasil aste poul ki pwason. Al aste pwason an Zilyet, Out, e ou pa pou gannyen, de i tre ser. Alor, bann malere i forse manz en kantite diri ek en kantite poul. Dokter Moy i osi fer rapel ki i annan en koneksyon ant obesite ek dyabet. Dyabet ki erediter, i swiv dan fanmir, me i annan lezot fakter ki fer en dimoun ganny dyabet, e sa ki i manze e bwar i kontribye. Prezan ou al manze, ou vin gro, ou pa fer legzersis, la ou sans pour annan dyabet i pou monte. Alor, i vre ki dyabet i annan en relasyon avek manz tro, fer mwens legzersis e grosi. En lot kategori maladi ki pe ogmante pli ale Sesel, kanser. Dokter Moy i rapel ki letan i ti pe travay isi dan bann lannen 1970, kanser ti byen rar. Kanser ti rar Sesel, rar, rar, rar. Kanser trip, kanser madanm, tete ti rar. Be kanser madanm, nou konnen, par egzanp, si ou bwar plis ki trwa pti drink, si en madanm i pran plis ki trwa pti diven, son kanser pou mont bokou pli o, e sa bann pilil hormonn i donn ou plis kanser, oke? Kanser trip, lontan ti rar, be konmela, nou manz sa bann manze ki annan kemikal, prezervativ, insecticide, tou sort kemikal dan nou manze. E apre, nou kontan barbecue. Ler ou fer barbecue, pa i brile en pti pe, be sa brile la, i donn kanser sa. Ou konpran? Alor, nou lifestyle in sanze. Sanmenm, i vre, kanser, konpare ek 60, 70, kanser Sesel in monte, monte, monte. E i pou kontinyen monte. I annan en lekspresyon angle ki dir, "You are what you eat." Franse i dir, "Nous sommes ce que nous mangeons." Savedir, nou lekor i fer parti sa ki nou manze. I kler alors ki si nou konsonm tro bokou delwil ek lagres, tro bokou disik e tro bokou disel, sa pou reflekte dan nou lekor avek tou bann konsekans lo nou lasante. Legzersis i ava en fason pou elimin tousala. Me malerezman, i pa paret ki lamazorite dimoun i fer zot omwen 1 erdtan legzersis par zour ki ganny rekomande. Ki fodre fer alors pou fer bese lobesite, dyabet, maladi kardyovaskiler ek kanser konekte avek move latitid manze? Nou pou diskit sa size a fon dan prosen Dyalog an Direk demen swar anba sa tenm, Manz byen, en reset pour lasante. Pour ou partisipe pandan progranm, telefonn nou lo 4324524 oubyen SMS nou lo nimero 2520170. Met 170 lo komansman ou mesaz.